Halo guys. Ah, kita tengok masa saya ambil gambar burung nih kan. Saya rasa kita ambil rekam gambar burung satwa liar macam ini ya. Kalau yang dekat tempat air lagi bagus, kita pakai baju menyamar, lepas itu kita sembunyi dalam air macam ini ya. Lagi cantik ya. Wah, itu cara saya rekam gambar burung-burung ini kan. Saya jalan merangkap dalam air lah macam tuh. Tapi memang cantik lah bila burung-burung tuh tak ada perasaan langsung. Bukan tak ada perasaan langsung, kita boleh lebih dekat lagi sama dia orang tuh. Cara macam itulah saya ambil gambar burung nih. Yang masalah dalam video ini saya ambil semua gambar itu menegak semua. Saya ingatkan hanya nak buat video pendek saja, tapi apa nak buat. Sekarang kita tengok ini burung. Itu burung belipis hitam ini kan banyak susah kalau kita merangkap jalan merayap lewat darat, macam mana pun tak boleh kita nak dekat. Tapi bila saya buat coba merangkap dalam air macam itu kan, woi cantik, dia tak ada perasaan langsung bila kita dekat. Dia ingat saya ini kayu kah apakah. Oke, jom kita tengok saja guys. Ini kamera dia punya, saya masih guna itu kamera Sony prosumer lah, ini model kamera dia. Tapi ada mode manual lah, ini saya setting manual video dia. Oke, jom kita nikmati saja guys.